Maupay nga kulop ha iyo. O, ano, kumusta kita ngadi? So, at least, matatapos na gihap kamo ngadi. Maupay ito yana kay Sabado. Sweldo na naman. Okay, kumusta man an iyo relasyon ha Ginoo? Naka-play na dida, brother? Okay. So, maupay kon maka-provide na hi architect ha iyo hin Biblia para may-ada na kamo ginbabasa. Pero ha cellphone, pwede gihapon, may-ada man application, ma-download ka man la ha Play Store. O, kon napara la it waray cellphone, amo ito na, sige la kay kuan man kuno hi architect, mapalit hiya hin Biblia. Nabi-busy pa ada hiya. Yana, han una nga semana naton gin-istoryahan, parte han anunsyahan han katuyoan han tawo. Nahinumdom pa kamo anunsyahan han katuyoan han tawo? Anunsyahan han panuyo han tawo? Pag-ampo. Upod na ito hiyan, katuyoanan, ito nga pag-ampo. Didi, di ba? So, an iban, an iba na, nangalimot na an aton gin-istoryahan, ano? So, an aton gin-istoryahan, an syahan nga katuyoan han tawo, syahan maghatag hin himaya ha Dios, ngan maglipay ha iya. Okay? Kay nasiring han pulong han Dios ha Unang Corinto, Kapitulo 10, bersikulo 31, basahon ko la iyo. Unang Corinto, Kapitulo 10. Sanglit kumaon man kamo, o uminom, o bisan ano an iyo buhaton, buhata an ngatanan para ha himaya han Dios. So, may-ada mando ha aton han pulong han Dios, an mando ha aton han pulong han Dios, buhata an ngatanan para ha himaya han Dios. So, dida naton makikita nga an usa han panuyo han tawo maghatag hin himaya han Dios. Kay pinaagi, nasiring an pulong han Dios, bisan ano naton buhaton, ngatanan naton bubuhaton, bubuhaton naton para ha himaya han Dios. Oo. So, amo iton syahan naton na panuyo dinhi ha kalibutan, maghatag kita hin himaya ha Dios. Pinaagi, base han bersikulo naton ginbasa, pinaagi han ngatanan nga aton bubuhaton. Kinahanglan makahatag hiya hin himaya. So, yana, diri man liwat karigsignon na an Dios nagkikinahanglan hin himaya nga natikangaat. Diri liwat karigsignon na an Dios nagkukulang hin himaya. Sanglit, nangangaro hiya na nagmamando hiya ha aton na maghatag kita hin himaya ha iya. Diri. An aton Dios, hura na hiya hin himaya. May-ada ba didi diri maaram an karigsignon han hura? Ano it karigsignon han hura? Hura. Damo. Di ba? Sobra. Di ba? So, an aton Dios, sobra-sobra na an himaya nga may-ada ha iya. Yana, pinaagi han aton paghatag han himaya ha Dios, aton iginpapakita nga an hura nga himaya han Dios. Kumbaga, reflection. Pinaagi nga hiya daan na hiya hura hin himaya, sanglit, amo ito na nagahatag kita hin himaya ha iya. Nakaintindi ba kamo adto? Nakaklaro ba? Klaro, okay. So, yana, nasiring pa didi ha Unang Corinto, Kapitulo 6, bersikulo 20. Ay. 6:20. Kay ginpalit kamo ha mahal nga presyo. An mga magturuo ini. Ginpalit kuno hira ha mahal nga presyo. So, ito nga mahal nga presyo, amo ito an lawas ni Jesus. Ginlukat ni Jesus an iya tawo, pinaagi han iya lawas. Okay? Nagkinabuhi hiya hin perpekto nga kinabuhi dinhi ha babaw han kalibutan. Nagsakit hiya kay tungod han sala han iya mga tawo, namatay hiya tungod han sala han iya mga tawo. So, amo iton presyo han paglukat ha aton, han pagpalita ha aton ni Jesus. So, nasingadi, sanglit ginpalit kita niya, sanglit gamita an iyo lawas ha pagpasindungog ha Dios. So, ini nga pagpasindungog, usa ini an kapareho hining kahulogan han himaya. Okay? So, an aton lawas, gagamiton naton para han pagpasindungog ha Dios. So, amo iton mando ha aton han Dios, na ini aton lawas, gagamiton naton para ha pasindungog ha iya. Kay tungod nga ginpalit kita han Dios ha mahal nga presyo, han lawas ni Jesus. Di ba? So, amo ito an rason kay ano kita maghahatag hin pasindungog ha Dios. So, yana, amo ito naistorya ko ha iyo nga an kalakip hini nga panuyuan han tawo nga labot la nga maghatag hin himaya ha Dios, an usa gihap nga sugo han Dios, magkaada kita hin kalipay dida ha Dios. Maglilipay kita ha Dios. Ini nga maghahatag hin or maglilipay kita ha Dios, diri ini nabubulag han paghatag han himaya ha Dios. Kinahanglan naton maintindihan, diri hiya nabubulag. So, ito nga, an aton paghatag hin himaya ha Dios, aada kita dida nakakabilin hin kalipay. Okay? So, yana, pinaagi han pulong han Dios, ginpapahibaro kita na an kalipay, an tinuod nga kalipay, aada la ha Dios. So, nasiring didi ha, ano ba't Waray-Waray an Philippians? Ano, nangalimot na ako. Filipos ada ini. Colosas. Taga Tesalonica. Ano ya? Hindi na akong Biblia. Nagparalit na gihap akong bag-o. So, pakaana ko na la ha iyo. Para ha imo yana, ano ba an naghahatag ha imo hin kalipay? Bisan la usa or duha ka tawo nga mabaton. Ano naghahatag ha imo hin kalipay yana? Ginoo? Maupay kon Ginoo an nakakahatag hin kalipay ha imo. Ano pa? Pagkaon. Labi na kon marasa an pagkaon. Ha? Malipay kon may pagkaon. Kwarta. Lipay, ano? Labi pa gud yana nga may sweldo. Common episode. So, yana, nasiring didi ha pulong han Dios, ha Filipos, Kapitulo 4, bersikulo 4, may-ada sugo ha aton hi Pablo. Nakilala kamo kan Pablo? Apostol Pablo. So, hi Apostol Pablo, amo iton usa nga mga apostoles ni Jesus. So, hiya gihapon an gingamit han Dios magsurat hini nga Filipos. So, yana, nasiring ngadi ha Filipos, Kapitulo 4, bersikulo 4, "Pagmalipayon ha Ginoo pirmi, ngan igsisiring ko utro, pagmalipayon." So, may-ada, ini hiya nga pulong, makikita naton na may-ada sugo. Okay? An sugo ini, para ini han mga natuo kan Jesus, natuo han Ginoo. Yana nasiring nga, "Pagmalipayon ha Ginoo pirmi." So, diri kada Domingo na maglilipayon ka la ha Ginoo, diri kada gab-i, kundi siring han pulong han Dios, han panahon nga maglilipayon kita ha Ginoo, permanente. Yana, diri nagsusugo hi Pablo nga pagmalipayon kita pirmi ha Ginoo, diri nagsusugo hi Pablo nga ito nga waray kalipay ha Ginoo, nga magsusugo hiya nga pagmalipayon kamo. Baga ba niya nagmamando ba? Diri, gusto ipasabot ni Pablo na an kalipay aada la ha Dios. Diri kita nangangalagad han Dios nga paros it surugoon nga nangangalagad nga waray kalipay. It pangalagad ha Dios, pinaagi hin paghatag hin himaya ha iya, aada an tinuod nga kalipay, aada dida an tinuod nga kapahuwayan, aada dida an tinuod nga kakuntentuhan han aton kinabuhi. Pinaagi hin paghatag hin himaya ha Dios. Okay? So, amo iton syahan nga panuyo han tawo, magin magmalipayon kita dida ha Dios. Okay? So, ito nga, siring ko pa kanina, an paghatag hin himaya ha Dios, ngan pagmalipayon ha Dios, diri hira nabubulag. Dungan hira. Mag-usa la hira. Nakakita na kamo hin piso. Di ba? An barya nga piso, may-ada hiya nawong nga tawo, may-ada liwat diri, di ba? Lakip. So, paro-parehas ito. It himaya, paghatag hin himaya ngan paglipay ha Dios. Okay? It aton paghatag hin himaya ha Dios, aada dida kita naglilipay. Aada kita dida nagigin malipayon. Oo. Paghatag hin himaya ha Dios. So, may ini nga, ini hi Pablo, ini nga takna nga pagsurat nga Filipos, hi Pablo, nakada hiya prisuhan. Napriso hi Pablo hini nga pagsurat hini nga surat nga Filipos. Pero waray hiya kapriso kay tungod nga may-ada hiya ginbuhat nga illegal, may-ada hiya ginbuhat nga immoral, diri, waray, diri ta siya an rason. An rason kay ano hiya napriso, kay tungod han maupay nga sumat han Dios. Kay hadto nga panahon, bisan ngani kumadto ka North Korea, kon magwali ka ngadto parte kan Jesus, prisuhon ka. Pwede ka papatayon. Di ba? May-ada gihapon ha China, ada amo gihap ito. So, amo gihap ito natabo kan Pablo. Napriso hiya kay tungod han iya pagwali, pagtutdo han maupay nga sumat. Pero makikita naton, ngaran nakadto hiya prisuhan, an rason kay ano hiya napriso, tungod han maupay nga sumat han Dios dida kan Jesus. Pinaagi kan Jesus. Okay? So, yana, makikita naton nga bisan nakadto hiya prisuhan, nagdadasig hiya, naghatag hiya hin mando han mga magturuo kan Jesus na pagmalipayon kamo pirmi ha Ginoo. Di ba, kon maghunahuna kita, anay da Pablo, napriso ka kay tungod ha Ginoo, malipayon ka la gihap, bisan aada ka naprisuhan. Bisan hain ka nga lugar, kon aada ha imo an Ginoo, kon maaram ka nga aada ha imo an Ginoo, nakilala ka hit Dios, malipayon ka. Di ba? Damo an mga tawo, ambot kon may mga kakilala kamo, siring ko pa una, damo an mga tawo nga damo hin durot kwarta, pero nagpapakamatay, di ba? Nag-iikog. Ay, naintindihan niyo? Di ba? So, it tinuod na kalipay, aada la ha Ginoo. Amo ito na nagmamando hi Pablo nga pagmalipayon kamo pirmi ha Ginoo. Yana, kon diri ka malipayon dida ha Ginoo, karuyag sidngon, diri ka nakilala han Ginoo. Waray ka kaaram parte ha Ginoo, arogante ka parte ha Ginoo, kay diri ka naglilipay. Pero kon maaram ka, nakilala ka han Ginoo, labi na kon ano iya ginbuhat para ha aton, dida magigin malipayon ka. Di ba? Sugad man gihapon it akon pagkanhi, pinaagi hini nga nagtututdo ako, nagsasangyaw ako hin mensahe han Dios, nangangalagad, amo ini nakakabiling ako hin kalipay. Bisan ini nga akon ginbubuhat, waray, ito ba, waray bayad ba nga milyones, diri, aada dida an kalipay. It kalipay, aada la ha Dios, pinaagi hin pangalagad. Yana, kon hain man kita ginbutang han Dios, gamiton naton ito iya hin paghatag hin himaya nga may-ada kaupod nga kalipay. Amo ito iya. Yana, siring pa ngadi ha 4, ngan igsisiring ko otro, pagmalipayon. So, yana, gin-otro ni Pablo hini nga pulong nga pagmalipayon dida ha Ginoo. So, amo ito nga dida, ginaagat kita nga it aton kalipay, kinahanglan aada la ha Ginoo. Nasubay la ha Ginoo. May-ada kamo pakiana or gusto ipaklaro? Waray na. So, yana nga panahon, yana, it aton paglipay ha Ginoo, diri hiya perpekto. Kay aanhi pa man kita ha kalibutan. Di ba? Pero dida ngani, aada na ngani kita ha iya presensya, aada na ngani kita ha iya, magigin kompleto na it aton kalipayan dida ha Ginoo, paglipay ha Ginoo. Sugad man ini nasiring dida han pulong han Dios ha Ginpadayag, Kapitulo 21, bersikulo 3, 4. Basahon ko la, ha. Ginpadayag 21:3, 4. Nasiring ngadi, Ngan nakabati ako hin dako nga boses tikang ha trono nga nagsiring, "Kitaa, aada na ha mga katawhan an urukyan han Dios." Ano siring? Aada na kuno ha mga katawhan an urukyan han Dios. Mag-uukoy hiya kaupod nira. So, mag-upod na an Dios ngan an iya mga tawo. Okay? Ngan ginlalaom ko nga upod kamo unta hito na nga mga tawo han Dios. So, yana, nasiring ngadi, ngan magigin katawhan hira niya. An Dios mismo maupod ha ira, ngan magigin Dios hiya nira. Bersikulo 4, papahiran niya an ngatanan nga luha tikang ha ira mga mata, waray na kamatayon, ngan waray na kabido, pagtangis o kasakit, an kadaan nga mga butang lumabay na. So, ini nga panahon nga kaupod na gud han Dios an iya mga tawo, waray na dida an kamatayon, waray na an pagtangis, waray na an luha, waray na dida kabido. So, aada dida an kalipay ha Dios. Yana, kun ikaw, kun imo kalipay ani la dinhi ha butang ha kalibutan, ani ha kalibutan, nauuwat ka pa ni Satanas o nauuwat ka pa han imo kalugaringon o ngara. Di ba? Kay it aton kalugaringon o ngara, ini nga aton lawas, aada ini ha ilarom han sala. Sanglit it iya o ngara, dida ha sala. Di ba? It aton lawas, nalilipay hit sala. Pero maaram ba kamo ito nga sala nga ginahatag han kalipay, kabalyo ito, waray katapusan nga kasakit. Di ba? So, amo ito nga diri, yana, diri pa naton ma-experience an kompleto nga kalipay han Dios or perpekto nga kalipay han Dios yana, pero pag-abot ni Jesus han iya ikaduha nga pagkanhi, aada na naton makukuha an kompleto or perpekto nga kalipay. Okay? So, amo ito nga an sugo ha aton han pulong han Dios, an tinuod nga kalipay, aada la ha Dios. Ayaw niyo igbutang an iyo kalipay dida ha kwarta. Kay pag nawarayan kang kwarta, bahin damo la it imo mahunahunaan. Di ba? Ayaw igbutang it imo kalipay dida ha imo asawa. Di ba? Ha imo anak, ha imo uyab, ha imo kalugaringon, sugo han Biblia, ibutang an kalipay nimo dida la ha aton Ginoo. Okay? Kasi Jesus la an makakahatag ha aton hin perpekto nga kalipay. Hiya la it makakahatag ha aton hin kakontentuhan. Ha, may-ada kamo pakiana or gusto niyo maintindihan? Waray. So, amo ini, ha, an katalwasan na ginbuhat han Dios para han iya katawhan, diri la ini parte han an iya mga tawo masulod ha langit, diri. Kundi mahibalik ha syahan nga panuyo han Dios para ha mga tawo. Kundi an syahan niya nga panuyo, kay ano niya ginhimo an tawo para paghatag hin kalipay, hin himaya ha iya, ngan magmalipayon hira ha iya. Okay? Amo ito an gusto han Dios. Pero kay tungod han sala, nawaran na ito nga syahan nga katuyoanan. Ano na ginbuhat han tawo? Diri na nagahatag hin himaya ha Dios, waray na an ira kalipay, waray na ha Dios, kundi aada na ha kalibutan. Kundi ini nga kalibutan, amo ini magkukuan ini mo, magdadana sa imo tikadto ha impyerno. Kun it imo kalipay, aada la didi ha kalibutan. So, it katalwasan, diri la nga makasulod ka ha langit, kundi an katalwasan, iginbalik han Dios an imo syahan nga katuyoanan. Okay? Na ikaw maghahatag kan himaya ha iya, kaupod an imo paghatag hin himaya ha iya, may-ada ka paglipay ha iya. Dida han panahon o pinaagi nga nagahatag ka hin himaya ha iya. Nakaklaro ba? Naintindihan ba? So, amo ito iya kuan ha aton. So, amo ito iya nga an tawo nga may-ada gud tinuod nga pagtuo or nakakarawat han kinabuhi nga waray katapusan, nagahatag hin himaya ha Dios, ngan an iya kalipay aada ha Dios. Hunahunaa na la, kun yana, kun diri ka malipayon, it imo kalipay waray ha Dios. Tapos naglalaom ka nga gusto mo mangadto ha langit. Kita ato didto ha langit an Dios. Di ba? Hunahunaa na la, yana, diri ka malipayon dida ha Dios, pero naglalaom ka, mahingadto ka ha langit. Di ba? So, kinahanglan pala, yana pala nga panahon, ikadi na it imo hunahuna, madasig ka, na tinuod nga kalipay, aada la ha Ginoo. Waray dinhi ha butang ha kalibutan. Okay? So, amo iton siyahan an panuyo han tawo, maghatag hin himaya, ngan maglipay an tawo dida la ha Dios, pinaagi kan Jesus. May-ada kamo pakiana or gusto niyo ipaklaro? So, amo ini an, bisan ano man aton buhaton, kumaon man kita, uminom, mangita hin kwarta, magpamilya kita, mag-asawa kita, mag-uyab man kita, or naeskwela man kita, maaram ka it imo panuyoanan hito. Para ano ito diin? Para han himaya han Dios, ngan dapat may-ada ito kalipay it imo paghatag han himaya han Dios. Actually, amo nga siring ko pa kanina, aada la dida tinuod it kalipay hit tawo, dida hit paghatag han himaya ha Dios. Amo imo, asya ito nimo mabibilngan it kalipay ha kinabuhi. Pinaagi hin paghatag han himaya han Dios. Yana, bangin diri pa kamo nakakaintindi ta karuyag sidngon kay nagtitikang pa la kamo pagkilala ha Dios, pag-aram han pulong han Dios, pero pag maiha ka na dida han imo relasyon ha Dios, maiha ka na nag-iinaram han pulong han Dios, maiintindihan mo gihapon an akon karuyag sidngon na an paghatag han himaya han Dios, amo iton aton tinuod nga kalipay. Okay? May-ada kamo pakiana o gusto ipaklaro? Yes, klaro man. Oo. Sige, may-ada kamo nabaroan? May-ada. So, pwede magkuan, mag-istorya dinhi bisan la usa or duha ka tawo nga magpapasabot ano niya nabaroan yana an aton ginistoryahan. Sige, ano niyo nabaroan yana? Sige. Himaya, paghatag himaya ngan magmalipayon ha Ginoo. Okay. Thank you. May-ada pa? Oh. Yes, yes. Amo ngani nga hi Pablo, amo ito nga hi Pablo, an iya pangalagad ha Ginoo, napriso na hiya, nagutom, ginkastigo pa hiya, pero malipayon la gihap hiya ha Ginoo. Ngaran amo ito ni natabo ha iya, pinaagi niya pangalagad ha Ginoo. Di ba? Kasi kun waray hiya kalipay ha Ginoo, undang na hiya. Dida pa la, siyahan pa la niya nga kapriso, di ba? So, amo it kukuanon naton. So, amo ini hiya, ayaw naton kalimtan, an aton panuyo dinhi ha kalibutan, maghatag hin himaya, ngan magin malipayon dida ha Ginoo. Okay? Ayaw niyo kalimtan ha, an iyo panuyo dinhi. Amo aton katuyoanan ha. Okay? So, okay la nga mag-ampo kita. Tuktok kita, mag-ampo la kita. Okay, let's pray. Dear Heavenly Father, salamat hini nga takna, salamat an imo mensahe. Salamat na imo kami ginpahibaro an imo panuyo, kay ano kami ani dinhi, nabaroan namon an amon panuyo dinhi ha kalibutan, maghatag hin himaya, ngan magmalipayon dida ha imo. Nag-aampo ako, Dios, nga ikaw an maghatag hin kalinaw, ha larom nga pag-intindi hito nga mensahe nga paghatag hin himaya, ngan magmalipayon ha imo. Ginaampo ko, Dios, an mga anin dinhi yana nga tawo, nga buligan mo hira, gihihaan mo hira, nga an ira kalipayon dida la ha imo, ngan maghatag hira, padayon mo hira gamiton para paghatag hin himaya ha imo. Ginaampo ko nga yana nga semana nga maabot, ikaw an padayon maghatag ha ira hin kusog hit ira trabaho, proteksyon ha ira trabaho, ngan maupay nga lawas, diri la ha ira, pati gihapon ha ira pamilya. Ginaampo ko gihapon nga an ira gihapon kausa ha ira balay, ito nga mangangalagad ha Ginoo, magkakaada hira hin paghatag hin himaya, ngan magigin malipayon hira dida la ha Dios. Pasayloa kami han ngatanan namon nga nabuhat nga sala, ngan salamat gihapon an imo paggamit kan Architect Monching nga imo hiya gingamit para masumat ini nga maupay nga mensahe na an amon katuyoanan dinhi ha kalibutan, paghatag hin himaya ha imo, pagin malipayon dida la ha imo. Dayawon ka waray katapusan, Dios, kay ikaw an naghimo han ngatanan, ikaw an tag-iya han ngatanan, ngan mahigugmaon ka, ngan gamhanan ka nga labaw han ngatanan. Ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus na amon Manunubos. Amen, amen. So,